konunun altını çizmek istemişti. Torun. Torun diye öksürüyor ama ya. Siyon lütfen. Aa, Bu konuda biraz daha hassas davranmak. Çok mu zor? kaldı ki. Lütfen kusura bakmayın. Ama siz Kral Tun'un ikinci eşisiniz. Tenyo'nun annesi değilsiniz. Yani bebeğimiz olduğunda sizin torununuz olmayacak. Kendi kızınız Haşarya ile ilgilenin yeter. Ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum. Gerçekten ne yapmaya çalışıyorsun? Bana da evleneceksin dedi. O konuda haklı. Evleneceksin. Baba ya! Babası falan yok, evleneceksin. Ve Anarkya'nın aksine bebeklerin olacak. Siyon! Macarlarla savaşamayız. Amca ne alaka şimdi? Ne bileyim canım. Herkes